السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، جعل للأولاد حقوقا كما عليهم حقوق، له الحمد كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها الفوز بالجنة والنجاة من النار. وأشهد أن سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله، خير مرب على الإطلاق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. أمبي الله سبحانه وتعالى تنتو كا كويمندو كا بركادا ميني تنتو كاكا أني بركادا كاكا أني كويمندو كاكا مسا تعلمي ناي ولدون أي حكي دو واجريا وكاتومينا وتوكلنا أي حكي دو واجريا مساوكا وكا ودوني abala tata kemanti ya subhanahu wa ta'ala. Masani min kaka Allah subhanahu wa ta'ala ye denkishi taw nyamari ku ka wuli ka jonoi o nyekele fana ma masa kisi taw masa kuna jataw Allah subhanahu wa ta'ala fana nyamari ya ku ka wuli ne hakke do ye kala se wulu deuma abala tanto ka ko imando tanto be fama ala ye akason fena aka nyama beka sabu fenfen banga abe ale de noy fenfen bambolo abe ala noy. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kote de kinye be fenfen e bolota hal na sura be hakla ki ka chesri ni ka kodoni ka wuli ka joya sirema ala ko ka bomba le fede ikelema wuli ka joke ikelema chesri ke ikele hakli mandi wallahi ngala ye fencha mandima amadi motoma fefe mi bolala no ya bede ala barikada ikalo sono wa taala ko yimando Allah sono wa taala mba tonto akanyama beka akanyama beka na kelengara bolo ma famala ikasonfe una belebele ikasonfe una herema ala ambe tonto kandre no islamiyani no ye dine niye ne fane ba ne mame ma don islama chema chesri no alen ko fe iye dinena dina baro no alen ko fe ne ma doko ala yi son falon o ye filier dara son fe min kunche todo here ni ngorotani masaya bambalila
here kotige balila here mi na yere tisika nyefo kasa dana kiraka kuma kana sallallahu alaihi wasallam ni yere yo siraka alisa e ma doko ala ye fengiye o ye filiye ala ye min gawe atake danfen shiye nala bi fe ala bi ke islamai nala bi fe ala bi ke dine bara ke baga ke ko nyuma ke baga yi alhamdulillah ala fle ka usonganti aw ka shi adonga foko ashi mindira o ma aka jakokundo aka manangundo na cheni bolo ibina aw fle kana sigi misiri kono nuat law buga mongono klamana ken enveloppe de bi daw masaka eta ka de ya balona yo otena ke ayi mimbi di aw be min kono na Allah subhanahu wa ta'ala fe o yede ala kaw do arjina kono nasro an ni shitana ma an wasu koni noto abebe bede si kunyo yi ala fle ka nyawo ma o kana sigi misiri kono wallahi ayebo aka kunna je anyebe mausigile na kare o kono ayebe mausigile na o kabutiki dawla ayebe mausigile na yoro bela jenena do yere masoma la falo ko biye jumai e ka soma la ko biye jumai ka kala ki laba kama ka kongani sige ka almami na makono a o ala ka sogantile de ala nyana salama be mo salama mo be ninke ala nyana lo makatme be kande aw ba do ka fo ko kongana fendo de bala aw be no de kama wallahi ya be tono sorala ni ala sono ayala barka da ko ala ka ujidi kongana juma la futere aha ka a tuntu yona kli da wadawani ka jo ko tere mambe dumaka juma kongana ka kanisi kalameni ke dongodo la yirin do la lahara koro aha la yirin do tigi la lahara koro ala ka sabatana tigu belajeni islamawu wala anteni yenga ya hakili to ala ka juma retar badablade dongo do etena misri la fiu fokutu balaba oteto ma she juma fiu islamai here bade be misri ko nganan ala kraka kuma kana sallallahu alaihi wasallam o kuma ngere ka ngabla ka retari mo gombe na retar lo kame atna kuma jinya wala sabi bla ku kono islamawu ala sharia ala ka keleyaka andala anduskuna angewalela anga la ilaha illa allah foto muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam foto anga la yini kakala ala ankishi kabo jahannama mai kando arjine kono anga la yini kakawi ne mago mo kala yini kala ni la ilaha illa allah kola ikuna jare kishira akara la ilaha illa allah no fote bansane wallahi kuma ndo kuma na famado ana shartu benyowana aya tafala yini ngama mami ya tafala yini kama aba tene unyini ko do kakla ka bo asrafe la ilaha illa allah ni kuma kando ambele jini kanka kanu andala andusuna ke walela anga la ilaha illa kanu de adina ala bato ne bato shimi ka futane foi mande ala e katime tawhidu ka ala kele banchiya anga zikru chema zikru te bi ngade ala e katimaka ni bi ala delina nabi jabi na katimaka aya chanto ala de nabi Musa ko alayhi salam don do la le na ala de time kuma akwala mi fegi toko do ni gundo do dia ni nda sira maki delina ye ibison ibi mako fana glana ye oh Allah subhanahu wa ta'ala ko nabi Musa ma ako Musa fa qul la ilaha illa Allah Musa ko ala subhanahu wa ta'ala ni be kerengere nenfe ngile njongarita me kerengere nenfe ni dilla be son ibe njabi mi ko jaye ako sabaye min ne mane ka jombe be no fo Musa ala ngame dogere de ma ako Musa ma kuma mdiri mano la ilaha illa Allah ni tado ni baskili bla ka la ilaha illa Allah bla fanglena ka jena konofe sangolo na konofe ne ala taala dukolo na kanfe ka beto fandon na ko ka nyongon peze la ilaha illa Allah ka be jigini fe ni bele jene ameleke na sangolo na adukolo na fembe ako la ilaha be jigina Musa ni to kalama aba undango nta do kuma barka ma do de nasiri sonomela dungo do kado yuskuna kado ikewalela kadana ya daka ima ko nyara jeni lahara alaka makonya anga sheria anga chidemba anga alimami anga nyema anga min kanu kateme beka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam anga sheria ka fa alaka jondo alaka chidendo wafana
lamo baga mo ni malamo ka mo ke wire nafalai ka klako ke magaro nafalai kira fusayara ni be ale de fusayara ni be yola kira kan lamonya na kosobe ala kan lamonya amanya na Allah subhanahu wa ta'ala fa ka salicha kira ka alayhi salam kira mi na ya amma karimina ka hine mina katmanya reka wallahi la kira ni au befe katmanya re bakunka ayanga here kanu katmanya reka ayanga kishi kanu katmanya reka aunga kishi ni aunga kunaja ode kama kira bana fembela aunga kishi na aunga kunaja de kama kira masonga furu dabli aunga kishi na aunga kunaja kama kira masonga commerce minata tuni mamina jahannama ko fara ka ka jugu arjina ko fara ka ka de kira masonga minanta bele ko fo enini anga do arjina ko anka kisi jahannama ni wallahi odo ko so ayaka nyine ma bege fanta yala sabu furu tabolo barata la dogre tala ko fo eni ala che mo kanga nyina kirako kile wa mo kanga nyina kirako wa mo kanga mataga yanga katmenga wa ka fantanya ta ka fembeta ka togojugu beta ko fo eni ne de kar nyina ko nsira don ko fanga do akono uta kati lafia ka dumulo goyaye ka fembe goyaye soli cha ala kiraka sallallahu alaihi wasallam ana so mo ana sahaba mombe na yulu lamonu tatunya ala koyi wallahu tatunya ala koyi wi ala kira kanu dando wi ala kanu subhanahu wa ta'ala kanu dando olu hamitu ye arjine che yere la utumba arjine fe wallahu tumba fe utume sira jahannama ye akira sababu ku kala hala begla ne mamin make manumbu ya bagaye kana ke doga bagaye de wallahi kunangoya ni tache ni labango juguya to machende adama den do ki fajena banklen na ki sigi ventlo koro ki sigi klimo koro ka ala kraka sahaba ko lu buruja mumbe wallahi ushibeke tasma ni fembe koro ko wala sa ala kraka de medina katanye e kama nini ntama bafo olu e kama doga tama bafo olu e ka to chema se mama fo olu fak bagato tachem bagato wallahi ala taala tiye mashika ni tima ko ngui kraka sahaba do yali nu u burujali ala taala tiye mashika ni tima ko ngui fiu kera bolo Abubakar ni Umar Uthman ani kira furumuso ni mama ye nu ka dofo nu ma tachem ba no fe labango juguya ba no fe o tiga kuma mana nya to ne ko na hakili sono lo tamnel ma dogo do dore ko mbola arjina siraka pew kada nige de ko kraso maw wallahi kraso maw te krade me bago doya wallahi kraso maw ti Abubakar doya mi ya kan nafulu naka fembe taka di ala krama sallallahu alaihi wasallam atika abada ni mama ya la tache ma no fe aya kolo sala ko kuma kada nige de ko be ka kraso maw la gosi abada aw ye kraso maw kanu baga malien be kraso maw kan baga ka koriyani kan nonka fitna jugu no zanvea wallahi ay kra don to la je utisi ka kunchi ka ban ay kra muso to la je kunchi tu ban adu na modon amu fe koy ala ko kanun dana be fa ne bawo den temenen ko fe ka boy Allah subhanahu wa ta'ala ayira na ka fo dentigiya alaka kadodo ka ke dentiguye dentigiya densoro alaka kadodo ka di dentiguma moshite alaka mosise ka ala karabola ayafo ka bawo ka Allah subhanahu wa ta'ala sa ani dukolo ka mara de bale burati bo hala sakol halidoni abake tugola tugo ngadaye o keto do emuye ka Allah subhanahu wa ta'ala be furu ɲɔgɔn fila dɔw ka b'u sɔn denmusow la a b'u den bɛ kɛ denmuso ye ka d'u ma a ko dɔw bɛ yen a b'o den bɛ kɛ furu ɲɔgɔn dɔ a b'u den bɛ kɛ cɛ ye ka d'u ma furu ɲɔgɔn dɔw bɛ yen a b'o den suku ka d'u ma dɔ cɛ dɔ muso a k'ale ala b'o kɛ furu ɲɔgɔn dɔw bɛ yen lajarabi kama ale ala ka walanba kɔnɔ a sɛbɛn bɛ ko den t'o tɔgɔ kɔrɔ den t'o bolo fiyewu o tɛna den sɔrɔ hali n'o y'o ɲini sira bɛɛ fɛ k'ale ma dɔ d'o ma famala ya klangla to de la ka musulman di doma ka do ta beke chei ka do ta shuru ka duma ka do bulo klon jolinto ale de basa ko law na dire mima ne demuso dire mima amene ni alaye kanana ke dimi koye kanana ke duskas koye
den nafama ɲini ala bolo a cɛman mana kɛ a musoman mana kɛ ye denmuso joli de bɛ n'o kɛmɛ ka fɛn ya fani ba ye ka dencɛw to tacɛnbagatɔya ni fagu la u bɛ ka tɔɔrɔ ni gɛlɛya dɔrɔn de lase masaw ma o caman tɛ ye wa a kana dimi denmuso kɔrɔ o tɛ silamɛya taalan dɔ ye a kana dimi denmuso wolobagaw kɔrɔ o tɛ silamɛya taalan dɔ ye n da sera ma o don na n ko maaw bɛ maaw la den muso mana ta kɛ muso mana garisɛgɛ denmuso dɔrɔn na ka taa i na taa furu cɛ dɔ sɔrɔ a dimi b'a muso kɔrɔ ni den min yɛrɛ jiginko kuma fɔra dɔrɔn ko muso don walahi hali a tɛ fɛ a denmuso yɛrɛ ka kɛ hali a t'i sɛbɛ don ala bilen n teri sabali dɛ e bɛ k'a dimi muso min kɔrɔ e y'a kɛ ala ye wa e y'a kɛ ala de don wa den min musoman min filɛ a bolo na a y'a dilan wa a y'a dilan wa silamɛya ye nin dabila dɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ bisiri in kɔnɔ yan bi a dibisu kasilen don a muso kɔrɔ k'ale bɛna dencɛ wolomuso furu jɔn de k'e ma ko e b'o dɔn wa i bɛna min ta dɔ la hali ala tɛ kelen d'a ma n'i ye a bila minɛn kɔnɔ a dɔ la i bɛ ka min tɛnɛ hali ala tɛ kelen d'a ma n'a dibaga de ye ala ye muso bɛ den dilan wa muso bɛ den dilan muso tɛ den dilan n'a ye sabali nin man ɲi muso tere tɛ i den bɛ kɛ muso ye ayi muso fana tere t'i den bɛ kɛ cɛ ye ala de ko k'ale de b'a kɛ silamɛw a ye sabali nin tɛ laada ɲuman ye min mana d'i ma don min na fɔ ala ni cɛ de ye suganti k'a di yan musoman mana na nisɔndiya a kɔrɔ cɛman mana na nisɔndiya a kɔrɔ mun b'a yɛrɛ la ko cɛman dilen ma ko barikatigi don n b'o yiri la cɛman joli bɛ bin n'a bɛ kaso la cɛman joli bɛ n'a y'a fa kɛ maa malolen sigida la o bɛ ban wa nka kuma to yɔrɔ kan kuma bɛ min kan o de ala ka nɛɛma don nka waati kelen fana la kungotigiya don kungo belebeleba walahi kungotigiya ye dentigiya ye ɲininkali b'a kɔ lahara dɛ ɲininkali b'a kɔ lahara ɲininkali belebele dɔ ta den sɔrɔ bɛna kɛ sababu ye k'a kunkɔrɔta diɲɛ kɔnɔ ka tila k'a kunkɔrɔta lahara dɔ ka dentigiya bɛna kɛ sababu ye k'a kuma suli lahara diɲɛ kɔnɔ ye k'a kɛ maani ye ta mɔgɔ barikanta ye diɲɛ nin kɔnɔ ka tila k'i kɛ jahanamaden ye dɔw ka den bɛna kɛ o sababu ye nɛɛma ani lajarabili o ye dentigiya ye an b'a ɲini ala fɛ dentigiya ala k'a k'a ma hɛrɛ ye diɲɛ kɔnɔ ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ma lahara hɛrɛ ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ala sɔnna wa taala an ye a ye hakɛw sigi cogo min na an ye dɔw fɔ ala kana ala sɔnna wa taala ta dɔɔnin fɔra la sabu o ti ban kira sallallahu alaihi wasallam dɔɔnin bɛ fɔ o la kuma caman na o tɛ ban min ye mansaw ta ye olu ka hakɛ fɔra k'a fɔ bɛɛ k'i janto i masa la kɛnyɛrɛ ye don i mana kɛ i masa la cogo min na i sigi i denw bɛna k'i la ka tɛmɛ o kan insha Allahu taala ni ye juru ɲuman dɔn i masaw la ni ala ka diɲɛ ye i denw bɛ juru ɲuman dɔn i la maa mana ji da fa ɲɛ kɔrɔ i denw bɛna ji n'i ye ji da i fa ɲɛ kɔrɔ i ni ba ɲɛ kɔrɔ walahi i denw bɛna tasuma siri i ɲɛda la yan ni ala ka diɲɛ ye mɔgɔ maa y'u ɲɛ suma ni ala ka diɲɛ ye ala ye juru sara masa i denw bɛ ɲɛ suma yan maa maa kɛmɛ k'a fa dusu kasi bi don o don ko kari ka ko lɔgɔ bɔra kari cɛn y'a sɛgɛ a ye sigi a kan dɛ den min bɛna den ma o tɛna to e la fiyewu kɛ maa ta den nu tu danu i b'a juru don cogo min na a bɛ sara i la ten o la ne faw o la ne baw an bɛ kuma bɛ min kan o de ye denw ka lamɔ ye hakɛ dɔ de ɲinina denw fɛ o k'a kɛ masaw ye kumakɛla caman fɔra o la hakɛ dɔ de fana ɲininen don masaw fɛ u k'o kɛ wolodenw ye u k'o kɛ wolodenw ye ne faw ne baw denw ka hakɛ masaw kan a hakɛ fana ka ca a dɔ ye mun ye mɔgɔ min b'o ni a kɔlɔn kɔnɔ ka ba ko tɛ dɛ aw mun bɛ yen n'a ma bi a kɔlɔn kɔnɔ fɔlɔ o ye mun ye ko n'i bɛ fɛ ka den ka hakɛ fɔlɔfɔlɔ dafa a y'aw cɛsiri a ka masa ɲuman ɲini denw ye n'o ye wolomuso ɲuman ye a ye wolomuso ɲuman a y'o suganti a denw ye a ye ba ɲuman ɲini a denw na walahi n'i b'i fana den di cɛ ma i bɛna ekɔli e bɛ fɛ i denmuso nin ka den de sɔrɔ fa ɲuman ɲini denw na mɔden ɲuman i mɔdenw dɛ fa ɲuman ɲini u la walahi nin ye denw ka hakɛ dɔ ye dɛ nin ye denw ka hakɛ dɔ ye kɛnɛma tanni ten e ma muso ye ten ka n'a tɔmɔ ten ka n'a ta ten k'a bila ten muso si min don i t'o dɔn minnu b'i la minɛn kɔnɔ ala ka yafa n'aw ma aw m'u ma don a kɔnɔ fɔlɔ a y'a sɛgɛsɛgɛ a kana muso ta ten dɛ
wallahi denw ba suganti ngiki denw ba suganti musoni keke ife yela la kene ma te dron non te je dogara ko foni ndiri sabali muso ka kile yele abisika kile chama kashibla ibla kile chama kashila sabali kana tati denw ba suganti chegwano yega ni fo yele aw mumma adamina folo yega ni fo yele mo mo bina mina ko no ka ba ni misala uye muso ke fento montaye te kana a ja batu deuna batale deuna ay muso jugu suganti ay jede suganti yere dombali suganti fab minti burambo ya minti balma boya minti mashi boya sabate bogolo ywana ayo suganti akara bara ya bulu aw mu inama biya ko fala ya suganti wallahi no te chama bata kasi kono nana ala kala ko sallallahu alaihi wasallam ako je damuye je benjaye ako je benjawu ana damu min kadina be ako musulman de musulman kila ka kuma kana min digalon tiga sallallahu alaihi wasallam furu kala ay musulman suganti ay bokolo iman suganti abillah fi jengono abillah fi lahar insha Allah ta'ala ne deunga hake foloy ha eni musomi nyondo donga yorle bo tako ki deum bay ere jede ale ere jede o deum be kemui ha jede fla de mui tachendi ha olobi mu ngere kebli fabi bari ko dembe babi bari ko nyon tomoy no nana shen ko no kon mami nke kon fo no deserola ote aw ma nyon tamsiri kono aw ma bonye nyon fe wajuri yorola aw ma nyemo nyon fe here ko do kerola fo donga yoro fo conseil yoro fo nyeneje yoro nyeneje la fla de ngoni o nyeneje sada o nyeneje sebe kala de fla fana sebe ke de na la ka jen ayo nyela tomo ne mo be muso furu mankutu chama mana ki la ebolo di bi fo ka dafala wallahi ya folo ke muso nga ala do ani muso bokolo na ala yi be sima wala ibe joro sorala wati dola muso dobe ya ka dine mambo nga muso ni bita sor enye fen dola bokolo dola o kama ebisika muso nki sakoy abina ke mauna fala e don dola muso fala e taro kama tuma dola abaka sabali na ka munyu muso min ba sabali la muso min ba munyuna muso mba e koto a chetala muso mba e sigi kala nyongona muso mba ke la sababu ye ka sigi ja ni ya tani ala ka jeyman min do akora biketi akacha ala fe abiketi ma yana Allah subhanahu wa ta'ala fa ala ka bulu bioronya muso yini naw ala ka bulu bioronya ala kana bulu beje dema ala kana bulu besununga nyamama ama yana Allah subhanahu wa ta'ala fa ala ka dusumana sambela jini gele nama ni ya folo nen boraye denga hakila tola ode furuke ni furuke abi haketo masaw kafo ya watila ay ala kana ka sunna dafa sallallahu alaihi wasallam abeke sababu ye ka den ka ke ma dena tagani no de duo mu me kala yanin ka furu nyon flase nyon maso ala kra ko to sallallahu alaihi wasallam ko ni mo mi janto ola duo mi me kala furu nyon seto afuru nyon ma ne mo mi yo duo kala اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا مغامي من ندوو كلا كونو دونا نغارزي دونا اورو نيونتي اكو شيطاناتنا اودين تروبلي مسا اكلوبالا misiri falen bani ni edat ko sisa ko ne mi man do do ko be goshi le kala bolokolo bi jabi wala bolokolo bi jabi a chawro ba fara a demisenga a bebi goshi bi ka gbe ka ko eto do bi ni firi ko kanti bismillah taala ala to taala wa ika do ala kraka kuma kana sallallahu alaihi wasallam mama bina ka demba yama kasoro ala to taala ama shitena gbenga mabawla o do na duti ki ka tiga ka ikelente ka ko nyene ba o do ko shitana noleni kasabole ane bala o do wallahi subhanallah te jaay kelenti tan ngangui ikelenti tan nga awni ala taala jislamo aw joli bi do ngala ala
ala de b'a dɔn mɔgɔ min b'a kala ko n'i y'a kala k'a bɛ kɛ sababu ye ka den kisi ka den nata k'a si sitana t'o tɔɔrɔ o kɔrɔ ye o tigi ka diinɛ ko sitana tɛna o kɛɲɛ bilen o ka bɔ diinɛ kan ala kɛra ka kumakan don sallallahu alaihi wa sallam nin ye den a ka hakɛ dɔ ye masa kan masa fila n'u bɛ suna ni farida ɲɛnabɔ tuma o tuma u k'u hakili to a la ka nin yɔrɔ kɔlɔsi a kana n'a firi to kow kan ten k'a sɔrɔ sitana ma bɔ ka ma bɔ aw la min bɛ da nin kan den ka hakɛ la o de den mana sɔrɔ don min na ni den sɔrɔla don min na den kunbɛn ni diɲɛna bɔ nin kɔnɔ alakira ye fɛn dɔ fɔ k'o ka kɛ sallallahu alaihi wasallam lamɔ bɔ yɔrɔ ka jan koyi nka n'anw t'a dɔn no k'i ka seli wele denkuranin nalen i ka seli wele a kilenna fan kilo la a ko denkuranin ka tila ka seli jɔ a ɲumanna fan kilo la kɔrɔ ye kabini nana diɲɛ kɔnɔ n den i bɛ kunbɛn ni min ye o la ilaha illallah ye n den i bɛ kunbɛn ni min ye o ye cɛsiri seli fɛ ye o t'a falen ye wa den nalen kura a tulo bɛ don fɛn fɔlɔfɔlɔ min na mankan min na den fa ni masa fila bolo k'o ye o ye seliwele de ye seliwele o de ka don a tulo la ka seli jɔ yan fɛ la ilaha illallah n tɛ dennin nana nin ye seli de ye anw taalan de ye seli ye yan masa e den caman baden ni seli wele jɔn tulo kɔrɔ i b'a bɛɛ kalama e den caman baden ni seli ti wele a tulo kɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ maloya la ka maloya la i den kisi la i den taalan tagana ntɛri kana maloya ala kira ka sunna yɔrɔ si la koyi ala kira sallallahu alaihi wasallam ka sunna dɔ pratiquer e bɛ maloya o la mun na dɔgɔtɔrɔso la e den dir'i ma k'i ka seli wele a tulo kɔrɔ e bɛ maloya ko cɛ i n'a fɔ nin ye mun ye tan n'o ta nin y'a sugu jɔ ye tiɲɛ tɛ wa fa t'a dɔn k'a bɛ kɛ ba t'a dɔn k'a bɛ kɛ den bɛ ta dɔrɔn tare tɛ he den kura sɔrɔ la a tɛ jɔrɔ fɔlɔ den na kɛ den si jɔn ye n'i y'a tɛmɛ ala kira ta tɛmɛ siraw fɛ kelen kelen sallallahu alaihi wasallam i tɛna jigi da hɛrɛ dɔ k'a ko kɔnɔ wa o la k'a ka hakili to nin na den n'a sɔrɔ la a ye seli wele a kini tulo la a k'a jɔ a ɲuman tulo la o den ka hakɛ dɔ den na tagana sira dɔw de don n'a nɔgɔyara o ma tamaro mana k'i ye fɛn fɔlɔ min bɛ jigin den ŋɔnɔ na a ye tamaro ɲimi o ji ka jigin a kɔnɔ o ye ala kira ka sunna ye fana sallallahu alaihi wasallam den ka hakɛ min kan ka kɛ a dɔw la dɔw ko n'i sera e ma se k'a kɛ i k'a di maa yɛrɛ ma i b'a dɔn maa min bɛ siran ala ɲɛ i b'a dɔn ko ɲumanya maa ni ala ka di o k'a ɲimi o yɛrɛ de b'a ɲimi o jima o de dɛ k'o don a da sahaba dɔw tun bɛ n'u tɛ ye fiti ala kira fɔlɔ de b'a ɲimi k'a don a da nata kama fɛn bɛ jigin a kɔnɔ a ka kɛ barikamafɛn ye ka jigin a kɔnɔ nin ye fɛn ye silamɛ kan k'i mako to min na mako don min na walasa woloden nataw ka barika sɔrɔ walada woloden nataw ka se ka kɛ fɛn ye an bolo aqulu ma sami'tum astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما سي كوكرا كألا تنتو كألا بركادا كصلي چاما ينفاكا كألا كراكا أون تري ميني كانو شبكاكا أنا كصابا نمانو موني كوبي كون ديننغا نيانتا كوسو سلام وعمدالله ديكا بونغنو amala mga bongono fem bede babulu onga nyini mvena sebe bayi kaun kishi toro na kumanga abede kilingilena nyene boli balede alo sono wa taala kilingina bulu masatigela blalendo anga sigile to aka bongono akata anduskuna kama ko bala akana sigi misiri kono te ka bote ka soro fenta ambulu anduskuna kanyeshi fama alama mashi tauna ne ikenye ko doti dala wallahi bekenye ko ba kaso anyana bo ba gardun tala na Allah subhanahu wa ta'ala kilempete nana na misru no nyefo yoro gara ba nga kola ne ala felate yanwa salamaw nyefo yoro ba nga kola ne yantewa amela jenen ka jeka andu skunya shi ala manga fama ala deli ale de côté ud'uni astajib lakum ayin deli mbawu chapi ne ala be deli watu salamaw bekinye shi alama mba fo mba tani ka sigi adola ma keleme misrin kono chela wala musula gundobo ne ala chele yiko ntekoi wallahi maube misiri ngono iba soro gundobo ni ala chi
jogo do ba tigini ala ta ka de ala yi an ga duwo kono na ko amina ala bi so an ga duwo minelima fama la be deli dedive an bi deli muso tife ina flashi manka an bi deli ka fo ite de se kola o yer hakla manka taki esegere ala yi deli bolo here bela ikani yoro bunyawla nga ala bi an bi deli kan son fe folo ke arjine kono doni ala on son fe folo ke arjine kono doni ala on son fe folo ke arjine kono doni ala kisi ka sojugo bani ma jahannama ala kisama ala kisi jahannama ma ala kisi jahannama ma mayina Allah subhanahu wa ta'ala fe hami mana ke chemi naya na kembi ki kama na gba ala foite kama na gba atigila mo hami wili ka bo adala amayina Allah subhanahu wa ta'ala fe ala kanina ubele jini makunya je heraw ni la hara heraw ubele jini na ala kambe kisi la mango jugu yama ni ntebene ko fe ka boy ambe dunga hake de kam masaw hake mbe dunye no kanga ke masaw kango ke udunye atato flekilingile kafine nama bambi ni shibe tu totora ato na fo dongere wala ni alaka jen ni ko fe ki ka to manda idena salama ki ka to manda idena ala kra ko te sallallahu alaihi wasallam kanga ndun to nya ga to manda wala ko dom bela jene be wole na ere to de lahara dona fadengene jetan ti fadengene ko enteri ay yeso nti fadengene lahara de fadengene bebi ti jo ala ye koro domena isina ngolo kana kolo ina na je kono to mo te fado nyene ki wele imaita kanya ki bunya walma ki tache ki lebu ki kurunto nyeda kangata fadinya dando de yede fadengene kaka to mandande una kambe wele na ntoko yi masa to wada kai bato wada kai terito wada kai ngai chesiri to yuma mumbe ni imasa mi to be na je wona ko to ba la to mi no kai oda ala ngai wati dola wi taso no mo do ne ko adnena to do bola ato do cleanente de ato do cleanente sunungu fenjeli ha sunungu onya mafili yoro ede fona soro korogere bala ti la mo bolo mami na kembe ka fe bebe tabwaka asabalendo nga hale o bela jenenga mo ka to manda idena de to manda idena ay to manda odona ko fe do nga hakemi mandoka o do de chedo musodo ka kasi nega koro chedo musodo ka kasi nega koro chema unta odone do musuma unta kuma chama yo nyofe jena ba mo bolo kadda o kala nyinunga nabila ibrahim ka sunaye ne gorosigi awno nyamari ala kanga to sunako akake ala kirate sallallahu alaihi wasallam ma fe ko ere ko ne ka fo ko ninga ke ko torobe sola joma na kera aketula bolo ko li akaka aketula kerengere bolo musulman unta akaka aketula akana bebla ka musulman boloko abi haketo ambakoro aya jatola muso bete musulman sigi bagaye nega koro ala kira sallallahu alaihi wasallam ay kuma do fayero la noyi ka fa keto ka don abi haketo kana ke beche ka boy oti bene ota keto abada o do ko so mo be dine don ayu kalala muso korba mbala ayu kalala o ka keto ya no ta be tolo dola sama abida gereya dola se muso ma yoro wati dola aw yere sigile nteri mi fembe tisika fokutu bala nyoronna me chere la akone fana katikeya ona la yini me nyona kafiru bulu ko baliya sigi baliya ndiga koro olu yere jitamen do ola olu kafiru bo kalama o so be fe beka keti be bana ma kabla mo shika na se kalajo o ya kumba do yubulu ko musumani chemani akasigi ndiga koro ko ye aka hake doye aunga lamo slamo joro bade bala lamo deunga lamoli shariala adamadeya imana abitono bade si ama komi wala nan tisaka badongele abe joni rola ya lamo ka tono doni fo kenengere boloma anga jamana ko nanga mako do ala tono bala mo la mole adamade nyale
adamaden nyale herman chaka tama adamaden nyale ka adamaden namo bali adamaden ladabo bali adamaden blasra bali fenjugu tijien wono menga jugunai hali waraba kongo to blale wala adamaden chene ka jugunai adamaden chene ka jugunai ayanga jamana laje ataka danya kono kalaje jogo mumba kaunga jamana kono eske mo la mole me jogo nungewa kamogo laje kamogo chala dinga boy kamoto ka ka diantado dena mole mbo kewa barka debo kewa sonti barka denye sonti dena mole so de ta chene de fona ala tubi no e billahi lamo balama ine lamo balama ine ate kule ne kasila dongodo ka fa fantina be jamana kono wa nafolo mugu de bi jamana kono a chama de bia abe malien makonya kakla ka toto lamo balu de ta bela jene ke utaiwa chogoroba mi ya de namo kana walta dun chogoroba mi ya de namo kana haramu do angono chogoroba mun koneti fade on tata o de namo ne lamo tolo bitikati dabri ma million yiri ka tarato de ka dunga ban alamo na wa a ministry nu ye lamo balu ye ni ma kuna jalla mo bal de fana do billahi jamana kan na folo dumbao ki sika ka ibado tate malamo de wallahi ministry wo malamo debite wo malamo billahi ka faso tata ka du idu ka du imalamo abada ete malamo le yeno to horonti mo tata ka du ki sika ka horonta ke dembe ti take meru e kalaje kabiri sigila esigila mungama esigila ni mo lamo le sira meriala alaje ebe wulite isigite ka wulite no fo itila sigida kono ha ala je lamo kadide wallahi lamo kadi jamana fleur mo nabi nambe fa anga tanye fa anga sigil lamo de ma kabini jamana e ibulo labo donga lamonina jamana dongara daga donye kanyishi jamana ma antmena ka masaka hake obe ma jamana ni an masai na mami na jamana nye akalla mosra kalamboloma adamadeya boloma kabiro bla la kanga nyeta maraba jugu kala mafe ko ka fa ko la mosra koron nyo yima bla au ngeranta shidoy amake no ye wa maka yere o de na wala ansra yoro munabi ma kilimba beki nga bete fo itala oh adaga dun dama dron de banka ko be nyama kadama kana ntafo ntembi tafo otewa obema tawa président ya kunu ministre ya kunu komo ya kunu bekera zoye bekera namara toye machiti maloble la mo bani de yakelo te billahi horonti mo tadun ka klaka lafia horoni demeti ti mo tadun ka klaka lafia bi sra koye horon ba do halle dinete ka fo gashibe adamaden tadunina meka bekinonga kisi ka dun kisi ka tesfeti joro mokola molembo ke leji mana be fe ka lafia kala fo la moka do ala dabi solo ma do na tawla amma yana Allah subhanahu wa ta'ala fa alaka lamonyuma alaka noya alaka lamonyuma alaka noya jamana ni ani dutigi kelingele na bele jene alaka donge masaw na fala kam dem fana hina do masawla arjine alako dama alaka kisi jahannama ma alaka kisi jahannama ma abe fama Allah subhanahu wa ta'ala deli ala on sera digem kono jamana kon na on yere nodo nga eken ni onye eken on mai hina ana kanga jamana bo dogol edingela ala hina na kanga jamana bo dingela fama monko ko be feka jamana sigi aka horonyama anaka damema ala ku deme ala ku ka chen ila jamana dewna mumbe fe fara ka jamana dafiri mumbe fe ka fitna wuli jamana kono mumbe fe ka wuli ka gerefu wuli ka bla jamana kono ka ton la halala ko sawulu ma jawra sora konna ka kla ka kuma ni chenyun takubo dimauma ala ku ka kuma galo na mayira aula ala ku ka kuma galo na mayira na ala ku ka kuma galo na mayira na ala ku kananu be kananu ti kana ala ka fenda ko mumu yina jamana ko ala ka fenda ko mumu yina jamana ko ama yina ala fe dinen de mbaga chela musola ala ka ubenyi na lenso ala ka ubenyi na lenso ala ka fendi aw mba wasa jeni lahara ama yina ala fe ala ko kisi ala ka lataka ala ka dusudu akebalo fana kono ama yina ala fe silame manaki herala ala ka do faraka silame manaki dekuna ala ka wuli kabaka kene ya manaki maoma ka ala ka do faraka bana manaki maoma ala ka wuli kabaka ama yina Allah subhanahu wa ta'ala fe ala kana lebuya ala kana lebu lahara ala kana lebuya ala kana lebu lahara
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.